Bonjour, aujourd'hui, en l'absence du matériel approprié, je vais tout de même tenter une vidéo avec la webcam, toute pourrie donc, de mon ordinateur portable. Comme promis il y a déjà quelques jours, voire même je pense un peu plus d'une semaine sur mon blog, je vais vous lire en intégralité un texte assez beau, je trouve, de Henri Lopez, dans ce recueil, Ma grand-mère Bantou et mes ancêtres les Gaulois, un recueil de 2003, du grand écrivain congolais. Et il s'agit du texte qui commence à la page 59 et qui s'appelle tout simplement Métis. Je suis né dans une ville en forme d'orange. À l'époque, ses maîtres, pour mieux en presser le jus, l'avaient coupé en deux, d'un côté la partie blanche, de l'autre la noire. À la maison pourtant, la couleur dominante n'était ni l'une ni l'autre. Nous étions nés, comptait grand-mère, du mariage de deux gouttes dissipées qui giclèrent lors de la séparation. Une goutte de l'hémisphère noir, une goutte de l'hémisphère blanc. Allez savoir pourquoi le noir et le blanc ne donnèrent pas du gris mais du marron. Non, me reprenait grand-mère, nous ne sommes ni gris ni marron, nous sommes métis. Une tribu sans langue ni mœurs, mais sans laquelle le monde serait privé de soleil. Marron? Le mot n'existe pas en lingala. Gris? Nous le serions si nous étions des souris. Or, nous sommes une tribu née de l'amour et de la fantaisie, c'est-à-dire de la sagesse. En ce temps-là, je l'ai déjà compté ailleurs, toutes les métisses des deux rives du fleuve Congo étaient mes tantines. Toutes étaient belles et malgré mon âge, j'étais amoureux d'elles et promettais de les épouser quand je serai grand. Un jour, en cours de récréation, à la faveur de je ne sais plus quelle dispute, un condisciple, à bout d'arguments, me lança avec une grimace haineuse. Café au lait. Était-il daltonien ou souffrait-il d'une indigence de vocabulaire? Car la couleur métisse a mille nuances. Café au lait peut-être, mais aussi feuilles de cigare, ambre, huile de palme, chair de plantain bouillie, croûte de pain bien cuit, chocolat, pain d'épices, biscuits, caramel, miel clair, miel brun, rhum vieux de sapotille, et j'oublie mille fruits succulents de mes climats dont les noms ne vous diraient rien. Quant à Métis, pris par le vin ou l'esprit malin, scandalisait mes tantines des deux rives, elle le traitait de mulâtre, suprême insulte. À 20 ans, voyant que peu de gens connaissaient le vocable de Métis, je me suis dit qu'il ne s'agissait pas d'un état, mais d'une vue de l'esprit. Chacun aurait une identité, exclusive de tout autre. Il fallait être blanc, ou noir, ou ne pas être. J'ai failli sombrer dans la folie. Désormais, le monde a changé et ne cherche plus le mot métis dans le dictionnaire. Il en use et en abuse, et proclame mille sortes de métissage, entre les races, entre les cultures, entre les êtres humains, entre les fleurs, entre les idées, entre les musiques, entre les espèces, entre les bêtes, entre les choses. Être métis est à la mode, qu'importe. Je n'en nourris aucune amertume et ne revendique aucun monopole. Métis de la frivolité, métis de la déchirure, métis de la synthèse, métis de tous les continents, métis de toutes les rives des 5 océans et de je ne sais combien de mers. Aujourd'hui qu'ont disparu la plupart de mes tantines, les deux rives du fleuve Congo, je vous adopte tous. Vous êtes mes neveux et ma grand-mère avait raison. Nous ne sommes plus une tribu mais le monde en métamorphose, car la communauté qui se croit pure possède enfin dans son histoire un, deux, plusieurs métissages oubliés. Et je vais traduire uniquement le début de ce texte. Je pense que vous comprenez pourquoi j'ai voulu le lire en entier. Je suis né dans une ville en forme d'orange. I was born in an orange-shaped town. À l'époque, ses maîtres, pour mieux en presser le jus, l'avaient coupé en deux. Back then, its masters had cut it in two in order to better press its juice. To press its juice better. In order to make it easier pressing the juice. Bon. D'un côté la partie blanche, de l'autre la noire. On one side, you had the white half. On the other side, the black half. À la maison, pourtant, la couleur dominante n'était ni l'une ni l'autre. At home, though, the color that prevailed was neither black nor white. Nous étions nés, comptait grand-mère, du mariage de deux gouttes dissipées qui giclèrent lors de la séparation. Pour séparation, je suis tenté entre divorce, division, separation, je sais pas.
We had been born, so said grandmother, from the marriage of two, de gouttes dissipées, of two, c'est presque égaré, estranged, hein? C'est presque tentant de le traduire par estranged, ici, se dissiper, de deux gouttes dissipées. C'est dur parce qu'en fait, l'image, l'alliance des deux mots, goutte et dissipé, est singulière en français, en fait. Donc, disseminated drops. The marriage of two disseminated drops qui giclèrent lors de la séparation, which spurted when the divorce occurred, when the division occurred, une goutte de l'hémisphère noir, une goutte de l'hémisphère blanc. One drop from the black hemisphere, one drop from the white hemisphere. Allez savoir pourquoi le noir et le blanc ne donnèrent pas du gris, mais du marron. Alors pour aller savoir pourquoi, on peut hésiter entre for some sort of, je sais pas. Mon réflexe en fait aurait été de traduire par Don't ask me why but. Je pense que je vais quand même garder ça parce que je suis pas très certain de notre solution. Don't ask me why. Black and white didn't result in grey, but in brown. Non, me reprenait grand-mère, nous ne sommes ni gris ni marron, nous sommes métis. My grandmother would correct me. No! We are neither grey nor brown, we are mixed blood. Une tribu sans langue ni mœurs, mais sans laquelle le monde serait privé de soleil. We are a tribe without a language, or, les mœurs, mores, social structure, without a language, or a given social structure, ça c'est trop étoffé, c'est trop sociologique, sans langue ni customs, oui, je suis d'accord. Without a language or customs, but without which the world would be deprived of the sun. Marron, le mot n'existe pas en lingala. C'est beau ça aussi. Brown, the word doesn't exist in Lingala. There is no word in Lingala. Brown, there is no corresponding word in Lingala. Gris, nous le serions si nous étions des souris. Grey, we would be grey if we were mice. Or nous sommes une tribu née de l'amour et de la fantaisie, c'est-à-dire de la sagesse. Indeed, we are a tribe that was born out of love and fantasy, that is to say, out of wisdom. Et je dédie cette traduction bien à tous les métis, passés, présents et futurs. Et je vous invite, pas forcément à lire ce recueil de Henri Lopez, mais si j'ai un conseil de lecture à donner à Henri Lopez, c'est Le Lys et le Flamboyant, qui est pour moi son livre le plus beau, un très beau roman. Voilà, Le Lys et le Flamboyant. Je termine par ce conseil de lecture.